pada jamaah tiang. Nah, setelah tiang pelungguh senamian menjelaskan tentang Isra Mi'raj, walaupun ndeq bau tutuq, insya Allah taun mudiq tetutuq nggih. Malum jaq Mi'raj yang setiap pengajian nggih. Mangkin intisari dengan leq Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soal kepada Isra Mi'raj, apa maksudnya Isra Mi'raj? Itu yang perlu tiang sampaikan. Jadi intisari dengan leq Isra Mi'raj niki ialah kewajiban sembahyang lima waktu. Nikilah kesimpulannya pada jamaah tiang, nah, mangkin tegali ngembe adine bau tamalang ayat sene, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang nu siq bau nyegah ite daripada berbuat jahat, berbuat mungkar. Nah, apa kiat-kiatnya adine bau ayat niki tamalang di dalam te sembahyang, di dalam kehidupan te sebilang tiup. Nah, di dalam hal niki perlu tetao arane kesempurnaan sembahyang dait roh sembahyang. Pire kesempurnaan sembahyang, dait pire nyawan sembahyang. Niki. Ingat, lamun ndeq tetao nyawan sembahyang, para jamaah tiang, berarti sembahyang te no ye ngembe, idup atau mati? Mati. Lamun mati, ndak bisa berapa, ndeq bau ngembe-ngembe niki, nggih. Nah, jadi wajib hukumne tetao kesempurnaan sembahyang dait roh sembahyang. Nah, menurut ahli makrifat, mungkin sering tiang sampaikan niki para jamaah tiang, tapi ndak apa diulang-ulang niki, nggih. Kesempurnaan sembahyang menurut ahli makrifat. Sampun mungkin tiang sampaian, laguq tiang ulang, nggih. Kesempurnaan sembahyang menurut ahli makrifat. Enggak ahli no leq dalam agama telu, empat. Ahli syariat, ahli tarekat, ahli hakikat, ahli makrifat. Jadi empat niki ahli niki. Ahli syariat, sembahyang siq lima waktu, ya, dua wakne. Ahli tarekat, sembahyang siq atine melalui arane apa niki, apa tu, zikir. Nah, zikir empat nama dengan ahli tarekat. Lamun dengan ahli hakikat, sembahyang isiq nyawane, nggih, para jamaah tiang, melalui empat arane musyahadah. Jadi ulaq ke dalam-dalam niki jelo, nggih, cuma tiang padah side doang niki. Ahli makrifat, nggih, sembahyang isiq rahasie melalui arane muraqabah. Niki para jamaah tiang. Nah, jadi ndeq tiang singgung tarekat, hakikat, makrifat, laguq ni kebetulan ahli makrifat menyinggung tentang sembahyang syariat. Nah, jadi mangkin tejelasang niki para jamaah tiang, apa kesempurnaan salat, nggih, salat menurut ahli makrifat. As-salatu arba'atu asya'a. Empat, salat nu empat sesuatu. Lamun kurang leq empat niki sembahyang niki, ndeqne sempurne sembahyang te secara zahir maupun secara batin. Niki nggih, para jamaah tiang. Panambe asyuru'u ma'al ilmi. Jari jalanang sembahyang no tekadu ilmu. Ndeq turut dengan. Jari ilmu te isiq te sembahyang. Mbe temu ilmu tentu melalui belajar leq para guru si ahli. Niki para jamaah tiang nggih. Jadi itu asyru'u ma'al ilmi. Ling ahli hukama ilmu sembahyang no 12.000 lueqne. Dikumpulkan di dalam 12 macam. Nah, lamun ndeq tiang singgung niki mangkin si 12.000 niki. Jadi perlu sampunan pelinggih menganggap sembahyang niki maraq tadah ilmu daruri. Ilmu daruri ni artinya cukup te berilmu si panca indrante, gitaq te, dengah te, ambuq te, rasaq te. Ani dait te wah niki arane ilmu daruri. Jari sembahyang nenten ne ilmu daruri. Sembahyang niki adalah ilmu nazri. Ilmu nazri artinya memakai kesempurnaan akal, memakai kesempurnaan pikiran. Nah, no arane ilmu nazri, para jamaah tiang. Nenten ilmu daruri, amun ilmu daruri molah, nggih. Amun tepiaq jaja, amun tegitaq dengan miaq jaja, apa arane? Baulu. Apa arane? Baulu. Cukup de serioq. Nggih. Apa campuranne piran, ampun de nyobaan tau. Karena arane ilmu daruri. Ndeq dulaq nyatet, ndeq dulaq ngembe, ngeno kan. Jari ran ilmu daruri. Nggih. Apa ragin manok, apa ragin gula lemaq, apa ragin ares, apa ragin serbuk. Nggih. Mbah serioq, mun de cobaan tau. Arane ilmu daruri. Atau ndeq de serioqang badaqne siran. Apa ragin manok pelalah ni, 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 ni. Apa ragin manok pelecing ni, ni, ni. Nah, engkah de dengah, tau, lemaq nyobaan. Nyobaan lemaq nggih? Nah, nggih. Tuan leq ran. Itu arane ilmu apa? Ilmu daruri. Ngadu kesempurnaan panca indra. Pada maraq bemontor, apa no ilmu daruri doang no. Tuh. Ni lengan apa ni? Ni starter. Kembe ente njak. Hidup nah deh. Gitu. Ya karena belok-belok ni nah sekolah cekat memontor. Karena arane ilmu daruri. Laguq lamun ilmu nazri maraq entan sembahyang harus memakai kesempurnaan akal. Niki. Am tetebadaq peseli, adeq jengke tao peseli no, nggih. Am tedajah kabirang, adeq tetao kabirang no. Am tedajah petihe, adeq tejengke tao petihe no. Ingat, ndeq tetao tajah sembahyang sambil tesembahyang. Kan ngono? Engkah tebeguru am tesembahyang. Itu. Ya, kenana asyru'u ma'al ilmi. Tejari imam, niki nggih, adab tejari imam nem ndeq tiang pelih 14. Lamun ndeq tao sing 14, ndeq coba-coba jari imam. Laun beketuan leq makmum ne laun. Baru empiran ni, oh, ni kena ketuan makmum ne itu. Jari pelinggih sehadir mangkin niki pasang otak. Nggih? Ndeq pasang tian, ndeq pasang tian jadi tao ngaji. Tuh. Asyru'u ma'al ilmi, jalankan sembahyang itu beserta ilmu. Niki sepirang katiang ilmu sembahyang 12.000. Tapi disingkat menjadi 12 macam. Tuh. Ingat araq dengan sembahyang para jamaah tiang, kadang-kadang ndeq ne jerimut biwihne. Oh, ni nang ni ka. Ndeq ne dengah lamun tebaca Fatihah, ndeq ne dengah siq kentok te, ngeno kan. Tapi tebaca ndeq ne dengah siq kentok te. Ndeq ne baca dalam angen, ndeq, tidak sah. Nggih. Tidak berilmu. Dan lain misalnya di dalam sembahyang niki, adeq tetao syarat sah sembahyang, adeq tetao rukun sembahyang, adeq tetao sunat sembahyang, adeq tetao simbah dalam sembahyang. Itu paling ndeq niki. Kedua, wal qiyamu ma'al haya. Dirikanlah sembahyangnu dalam keadaan malu. Yang pada sembahyang, siap sembahyang. Karena sikat sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam segala hal, tesiapang diri te sembahyang. Apa silakar gan jauq ite lale dalam sembahyang, tolong diselesaikan sendeqman sembahyang. Pakaian te adeqne bersih, taoq te adeqne bersih, barang te sembahyang adeqne bersih. Kamun te berjamaah, di kitab ngene dikaken bawang kataq dit kesuna kataq. Ingat mbok te sangat lenge. Nu nine dinaraq saq ngene. Ya, parane telekum dekil pun daraq di kitab. Cuma makruh tekaken bawang kataq. Disebut. Padahal itu sebahagian. Jadi bisa mengganggu kekhusyukan batur lain. Yang pernah suruh ta berjamaah maraq niki sunat, ta besengeh-sengeh. Niki nggih sunat kadu saq bersih-bersih. Nggih. Dia ne begawe doang. Begawe, masya Allah, bani ne nyewa. Gitu. Tengaji, tesembahyang, gumanang sesolah. Tangkong lueq, kerudung lueq, telekum lueq. Masih ya dikedup peseraq doang lemaq. Ah, niki. Jadi kadu. Dengaji ketik kadu ngono, sepenting dia melihat tegitaq. Sebih wah jilbab de kadu begili-gili laguq dendeq roton. Amun ndeq roton terhadap jilbab, ndeq tiang bani tanggung jawab, pasti. Pasti diteparan dengan edan. Stres. Ah, niki para jamaah tiang, taklik masjid, masya Allah. Telekum solah, kereng sembahyang solah. Ingat ite gene berhadapan dengan Allah. Coba tu serius, lamun presiden datang, nah, pegawai kan, apa tadi ni, full dress. Tahu naran full dress? Hah? Undi de tahu naran full dress itu. Full dress no ngadu bukaan, terus bedesi, terus bejalan belo. Hebat, no aranne full dress. Full sampun rest doang. Oke, padahal menghadap manusia. Terus menghadap Allah, masya Allah, ibu-ibu kadang dine bekutang. Aran dengan apa? Telekumne kentot, ampunne takbiratul ihram. Ye nganjeng isin kutangne sujud. Nah, niki jadi pastiang diri. Ya, karena kita akan berhadapan dengan Allah. Merasa malu di hadapan Allah. Amun leq bale tata sembahyang para jamaah tiang, sejadah te wah yakin dia suci. Tao te sembahyang ya solah. Niki nggih. Tuh. Siapang tao te sembahyang lamun te kebetulan sembahyang leq bale. Ndeq te sembahyang leq julun kompor. Sembahyang leq julun ponjol. Sembahyang leq julun sembi. Padi tunu tuluq ne leq dalem sangkok ne. Padi tunu, terus apa, cobek tunu, ponjol tunu, terus jari lemarine, jendelane, selapuq beselit tunu. Dengan mulai lengan leq kutang sampai cawat. Satu. Ngembin tante jauh khusyuk. Selit-selitne di jendela. Adanya malah demak pun. Laguq kadang-kadang cawat sememe para nebihan. Jari taoq te sembahyang solah, kereng tangkong te sembahyang solah. Ndaq sampe ndeq temandi, baru rengkah bau gabah. Terus sampun mulai sembahyang, mandi ndeq, ojang pade leq keleleh. Sugul tekus ngembe ndeq tejaq usuq coba. Taoq ndeq neben tedes tembe leq keleleh. Itu satu. Yang kedua, wal qiyamu ma'al haya. Berdirilah kamu di hadapan Allah dengan penuh rasa malu. Ketelu, wal ada'u ma'at ta'zim. Tuneanglah sembahyang nu dengan penuh hormat, dengan penuh takzim. Yang boleh rukuk ngenapa? Subhana rabbiyal azim. Maha sucilah Engkau, ya Tuhanku yang Maha Besar. Ndeq naraq besaran siq Allah. Ndeq kalahang sembahyang nu siq pegawean siq lainan. Nomor sekian niki berjam. Sering tiang ngeno-ngeno, salatu fi waqti ridwanullah. Sai-sai sembahyang leq awal waktu pasti akan mendapat keridaan Allah. Ridwanu ndeqne sekian dua keridaan Allah, keridaan Allah siq lueqne. Wa akhiru afwullah. Lamun te sembahyang leq akhir waktu dimaaf oleh Allah karena ite bedosa. Dengan bait antrian doang, masya Allah, liman sembahyang subuh lampaq. Lalu nebait nomor leq bank. Lamun nomor Allah Taala, ye ndaraq bae dengah-dengah. Yang keempat, wal khusyu' ma'al khauf. Begitu kita keluar sembahyang, araq rasa khawatir sembahyang sebaruqne teterima apa ndeq. Ilaran rakaat pertama, apakah lolos mengingat Allah? Rakaat kedua, mbeluan ingatang Allah, ndeq ingatang selain Allah. Sampai salam, masih tekhawatir sembahyangnya teterima apa ndeq. Silaq ampuq istighfar tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Mungkin araq rasa dosa di dalam tesembahyang. Si perlu tetobatang. Entok siq zikir, entok siq doa, entok siq sembahyang sunnah. Mudah-mudahan teterima sembahyang te siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin sampun tiang becerita. Laeq araq muridne aranne isiq Ibnu Taimiyah, seorang ilmu sufi, datang tipaq leq gurune, tipaq leq Ibnu, apa aranne? Ibnu Arabi. Ndeq Ibnu Taimiyah, Ibnu Taimiyah gebong Muhammadiyah. Ibnu Arabi. Apa unin muridne? "Assalamualaikum, Tuan Syekh. Ubian niki tiang baca Quran, alhamdulillah, tamat tiang 30 juz. Semalam, 30 juz." Apa basan gurune? "Oh, bagus, ente." Gurune. Laguq cuma laun malik baca Quran, bayangang aku saq simaq baca Quran. Mbe engkah meq baca, apakah bau tamat apa ndeq? Nggih, Tuan Syekh datang bale, hingga sembahyang Isya, terus sembahyang baca Al-Quran. Anggapne seolah-olah gurune leq julune. Sesimaq ie. Ternyata malam nu lolos cuma 15 juz. Ndeqne bau tutuq jangke 30 juz jangke menah. Karena sangat khusyukne, seolah-olah gurune leq julu. Malam ketelu datang. Terus sampun napi? Alhamdulillah, Tuan Syekh, laguq ndeqne bau tamat isiq tiang. Ubian, ingat dikaji, simaq kaji leq julu. Jari tersendat-sendatlah bacaan Quran tiang siq sangat khusyuk tiang bedait dikaji dipelinggih kene gurune. Ono bagus, mauq ente was setenge, bagus bacaanne. Nah, ane mana laun lemaq malam keempat. Coba anu ape aranne baca Quran, bayangkan tesimaq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tesimaq isiq sai, siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Malam ketelu bacane Quran niki berkisar engkah petihe. Ndeq bau sejuz ndeq bau. Itu. Karena di hadapannya seolah-olah tetunggu isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh. Al-ada ma ta'zim. Al-qiyam al-haya. Kelemaq-lemaq lalo ning gurune. Sampun ape apalang meq pengajian. Engkah petihe naq burung kaji ndeqne bau liwat. Sangat hebat idap tiang leq julu Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, laun malam terakhir. Coba bayangang ente tesimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam kelima, masya Allah. Lengan leq habis isaq sampai subuh, ndeq bau tutup petihene. Engkah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siq sangat gemparnya, di hebatnya, seolah-olah Allah di hadapannya. An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sembahlah Tuhan itu seolah-olah kamu melihatnya. Kalau kamu tidak bisa seperti itu, yakin kamu sedang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng kelemaq, ngembe bacaan meq bian. Astagfirullahalazim, Pak Guru dan Syekh, ndeq bau tutup petihan tiang. Ape engkah nengkah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai menah ndeqne bau lanjutan Fatihah. Ape unin basan guru? Leq saat semangkin inilah atasan ente ditaku. Aku ndeqne bau maraq ente. Nah, itulah orang yang tulen sembahyang secara zahir dan batin. Begitu cara ente sembahyang si tanha anil fahsya'i wal Yang nom pun Abdul Qadir Jailani, lamun tesalaq begawean salaq sekali tobat. Lamun tetaat 1000 kali tobat. Ingat, terlalu bercabang-cabang ate te waktu te sembahyang. Si bedagang, ape yang ngatane? Dagangan. Si teselingkuhang, si sememe, si yang ngatane? Selingkuhang, iye doang kebayang. Lah, walau demikian, ndeq diputus ase berjamaah tiang nggih. Araq dengan ngene, aku ndeq kubau ngene, ndeq kuah sembahyang. Sembahyang pacu-pacu, dakaq ndeq ingetang ape-ape, dakaq ndeq ingetang kauq de sembahyang. Kita dalam usaha, pada suatu saat berjamaah tiang, kita akan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ni wah buktin pelinggih, berarti sembahyang nu berhasil. Nggih. Dakaq jaq ndeq ngetekan wah araq bae, saya inget separuh-separuh nu. Rajin de ngaji maraq niki. Rajin de berjamaah, masya Allah. Kadi lemaq sepuase nggih, berjamaah tiang nggih. Tao tepanen berkah tono, panen pahala, panen sedekah. Lueq-lueq pade besedekah leq bulan puase. Tuh, kadang-kadang ya kebalik. Isra Mi'raj pade beleq-beleqan dulangne. Ya, besaji papan nuzul Quran, jaja doang isine. Araq ngono deh. Araq. Mulai iye to balen sedekah no leq bulan puase. Amun de mele belanje, bega amah belanje. Nggih, leq bulan puase. Dagang Ambon agat tebeliang, sopoq-sopoq beli 10 kilo, kena kan tukang dagang Ambon no. Ada yang nemiaq polek araq-araq, apa aranne? Iya, araq Sarawak, ngono. Sekenian mau mulai bagian kepala selapuqan tetangga si araq tono no. Serapat-rapat keluarga ente beng niki nggih. Amun araq. Di tamun tebesedekah ndina kanggo tesebih. Harus adiang keluarga. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirite di keluarga ente lengan leq api neraka. Dindiq sebih selapuqne beng temui. Amun ndina melaq temui no. Kawah inget anu akan gerami no. Hah? Masih ingat kan? Nah, itu ya secerita sejenaka saja, tapi manfaat cerita itu tentu. Amun de besedekah di paleq keluarga dua, dua mode pahala. Pahala sedekah di pahala silaturahim. Ndaq lupa inaq amaq te, terutama gati apalagi si wah toaq-toaq. Terus dengan dua di tina di bapak ni toaq pada toaq-toaq masih kan? Wah iya ni nekawa berusaha pelinggih saq wajib untuk menafkah dengan toaq. Apalagi wah tetep bagian banget. Adine berkah peninggalan dengan toaq. Dindiq lupa dengan toaq. Nah, niki mengenai tentang kesempurnaan sholat. Jangka jam pira tengah jini? Karing jam 5.30, baru jam 5 kurang pira? Aran 1.45 ngisi mula nih. Lagu ustadnya lalu rapat tuh nih. Malum dengan jadi pegawai, jadi lambian nganu doang. Nah, makin roh sembahyang. Baru apa nih? Kesempurnaan sembahyang. Kane nyawan sembahyang. Maaf, lagu dindiq de badaq dengan sandina keting aja, dindiq de ketua. Nggih. Mbe pira nyawan sembahyang dindiq nganu-nganu itu. Oh, jadi ndeq taon nyawan sembahyang no. Jadi ye mati sembahyang deh, ndak kena ngeno kan deh. Perlu tetao aran roh sembahyang, baru deh kena ngeno. Nggih. Mbe aran roh sembahyang no, enggak teberiuk ngaji, aku lupa nih. Ndang no, dong ketin ngaji. Amun ndeq naraq rohne ape arane? Mati. Sembahyang bebangke arane. Roh sembahyang nu empat macem. Pira? Kesempurnaanne pira baru? Empat. Jalankan sembahyang dengan ilmu seki. Dirikan sembahyang dengan malu dua. Tunaikan sembahyang dengan hormat, dengan takzim. Dit keluar dari sembahyang dalam keadaan takut. Khawatir sembahyang te ndeqne diterima. Nah, mangkin roh sembahyang nu empat macem. Pertama, niat. Apa? Niat. Innamal a'malu binniyat. Ndeq naraq kenene tesembahyang lamun ndeq tetao beniat. Sampun tiang jelasang tentang niat kan waktu niki nggih. Kira niat sampun, sampun deh. Boleh je lupa berarti nggih. Tulang je ye luntu je tulang. Nggih, masih niki nggih. Deh, pernah tiang lanjutang lemaq tetulakang malik nggih. Tentang niat, masya Allah, pitu macem niat niki. Nah, jadi si anu tiang badaq di saq bau pengolahan. Jadi niat si teterima si Allah Taala dua. Niat urfiah dit niat kamaliyah. Inggih, apa aran niat? Qasdu syai' muqtarinan bi fi'li. Kita mengkasad sesuatu disertakan dengan perbuatan. Laguq lamun puase bau temaaf. Inget telep jelo kanggo tebeniat. Niki nggih. Walaupun lemaq tesembahyang. Amun sembahyang dia nak kanggo, harus niatnya di dalam takbiratul. Nah, si wajibne pira ialah kasat, taharat. Sajaku sembahyang, kasat, perdu, taharat, zohor, dan seterusnya itu adanya tak. Empat rakaat menghadap kiblat, tune kerak itu sunat, sunat niki nggih. Cuma si tambah di dalam takbiratul ihram, sajaku sembahyang perdu zohor, sajaku sembahyang perdu subuh, sajaku sembahyang perdu asar, sajaku sembahyang perdu maghrib, sajaku sembahyang perdu isya. Niki saq wajib tambah di dalam takbiratul ihram, mulai dari alif Allah sampai ro akbar. Niki ya. Apa arane? Niat urfiyah. Apa arane? Niat urfiyah. Si kedua niat kamaliyah, mulai berniat dengan alif Allah sampai mim assalamualaikum. Dengan si dinuah pegat ingetne kepada Allah. Ya, niatne apa? Niat kamaliyah. Nah, mungkin dene bau ite niat kamaliyah niki nggih. Mungkin ahli-ahli sufi si wah tame leq tingkatan niki, ya si bau tame leq niat kamaliyah. Nah, niki niat para nabi, di para aulia, para rasul. Niki nggih. Nah, dua niki itu harus niat. Apa saja yang diniatkan, lamun barang mubah niatan jatuh jadi ibadah. Jadi lamun dene berniat, walaupun pegaweanne ibadah, ndeq naran ibadah, arane adat. Apa arane? Pegawean adat. Kedua, ikhlas. Nah, ini ruh sembahyang apa? Kedua, ikhlas. Tinggi. Apa aran ikhlas? Semata karena Allah. Ndeq nape balaq ite adeq tegitaq amalte siq dengan, laguq dendeq melet tegitaq amalte siq dengan. Nu arane ikhlas. Ujan ku beni sembahyang lima sigit, tegitaq Allah meriaq jaringku. Ndeq, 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 bukan begitu. Dendeq melet tegitaq amalte siq dengan. Tu arane ikhlas. Dendeq melet tepuji amalte isiq dengan. Itu arane ikhlas. Ngerti pelinggih? Bau tegitaq, bau tengembing anu. Tapi dendeq araq leq dalam angante beniat ngene melet tegitaq. Kadang-kadang anu masih. Amun araq makmum baru salin ayat. Nah, ini berarti melet tetaoq. Ndeqne sembahyang doang tao riaq no. Besedekah ini masih riaq. Ni penyogolan 2 juta. Ndeq wah sebut aran ku am demi siaran Abdullah Munin. Ya, siar-siaran niki araq amal dengan leq hamba Allah, demi mele tesebut arane. Niki. Laguq pahalane tipaq inaqne, tipaqne kendeqan malik. Dia kendeqan tu sebut aran. Amun dengan-dengan ni jasang ni. Pahalane tipaq selapuqan keluargane. Ni araq nyumbang 10 juta, hamba Allah dia boleh tersebut, "Sini hebat." Egu, egu. Burung, jadi balas, jadi. Kenapa kita perlu ikhlas? Telu tetakutan nama beda ikhlas. Kira telu macam. Penembe takut amalte ndeq diterima siq Allah Taala. Lamun te bersifat riya. Lamun ndeq ikhlas, ndaraq kenene te beribadah kepada Allah, ndeq naraq kenene te bersedekah tipaq saipun, ndeq naraq pahalene sama sekali. Karena kita bukan karena Allah, tapi karena manusia. Takut amalne ndeq diterima siq Allah. Kedua, takut dosane ndeq tampun siq Allah Taala. Misalne lamun tobat ndeq taubat nasuh, tidak diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takut dosanya tidak diampuni. Jadi amun tampun dosante harus tetap apa? Tobat nasuh. Ndeq raos dose, Dendeq gawe dose, dendeq ngangenang dose. Karena tobat napa? Tobat nasuha. Dendeq bareng dengan tobat nganak gitu. Tahu dengan yang tobat nganak? Yang tobat nganak, papan nganak doang, kalau nanti jaq bareng di sememe. Wah, sembahyang ya. Selah kaduan. Telang sakit sesat sesa, saya penuh. Malik ku melihat nganak, ku nini araq ngene-ngene deh. Araq ibu-ibu ngene-ngene. Sama nonton di teburak no. Hah? Malik ku melihat nganak, ini apa? Gile-gile doang. Yang ketiga, takut mati di luar Islam. Jadi, lamun ndeq ikhlas, dikhawatirkan dia mati di dalam syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Yang ketiga, dalam ibadah harus jadi dengan ikhlas. Ketelu, roh sembahyang no khusyuk. Nah, khusyuk ini dua pengertian, pengertian. Araq ngartian khusyuk niki artine tepeng, entah te ruku, entah te sujud, entah te i'tidal, entah te tokol, artine pas maraq entah saq tebadaq ite siq agama. Itu disebut khusyuk. Lalu ada mengartikan khusyuk itu selalu hatinya mengingat Allah di dalam kesembahyang. Ape jaq tegawe lipun 13 no, ndeq naraq kosong daripada mengingat Allah. Itu yang disebut arane khusyuk. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Bahagialah orang-orang yang sembahyang itu kalau dalam sembahyangnya dalam keadaan khusyuk. Orang beriman. Keempat, hudurul qalbi. Artinya, apa saja yang dibaca dalam sholat senantiasa hadir maknanya di dalam hatinya. Ape jaq tebace niki nggih, adeq tetaoq artine seboleh-bolehne nggih. Misalne tebace Fatihah, adeq tetaoq arti Fatihah niki, mbe lenganne mulai, mbe taoqne tutuq. Mbe langan temulai Fatihah? Bismillahirrahmanirrahim. Mbe taoqne tutuq? Ndeqne waladdallin, amin. Ape kance tutuq? Waladdallin. No batas anu. Ape batas Fatihah? Mbe langan mulai? Dait Fatihah mane coba? Fatihah apa? Bismillah. Ane coba. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. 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 Waladdallin. Nah, tutuq Fatihah kadu no. Saktah naraq. Waladdallin. Amin. Dino, waladdallin. Amin. Lo paran amin angkaq Fatihah. Jari amin no sunat hai'ah. Engkah Fatihahne waladdallin. Niki maknane. Amun tahiyat, mbe lengan mulai? Mbe lengan mulai tahiyat? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Terus. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna adeq de tao batas tayang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki engkah tahiyat. Nggih. Selawat nu lain rukun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu rukunnya, rukun sembahyang. Jadi batas Fatihah, asyhadu an la ilaha illallah. Apa tahiyat? Batas tahiyat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Titik. Nggih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sudah rukun, niki rukun sembahyang. Rukun apa no selawat no? Rukun apa? Rukun kauli. Apa? Rukun kauli. Pira rukun kauli? Nah, dua. Nah, kelupaan, malik nendeh. Rukun kauli pira? Empat. Mana ni karena kamu yang ulang-ulang luntur, jadi kan ini. Oke. Jadi adeq tataon batasne. Pada maraq kabiran, takbiratul ihram. Usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan makmuman atau adaan atau adaan lillah, kan telu. Adaan lillahi ta'ala mesa-mesa. Adaan makmuman jadi makmum. Adaan imaman jadi imam. Allahu Akbar, sese niat. Saktah rendun. Saktah no artinya diam sebentar tidak bernapas. Diam sebentar sambil bernapas arana wakaf. Lamun saktah, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Baru ngono. Jadi batas an malik te anu, baca apa? Takbir. Ini sulung-sulung le takbiratul ihram, Allahu Akbar kabira. Nah, bukan begitu. Nih. Allahu Akbar, ka takbiratul ihram terus teduh sebentar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bari di anu kan ditambah dengan takbir malik. Ngerti pelinggih? Ngembe entan pelinggih saq biasa. Allahu Akbar kabira. Nah, itu yang salah, nggih. Jadi takbirnya, takbir kabira di takbiratul ihram lain. Jadi dalam sembahyang nu telu takbir. Takbiratul ihram, tao tepasang niat. Terus takbir kabira. Terus takbir intikolat. Gitu. Ngerti pelinggih? Nah, ngambil tanda sembahyang biasa tu. Allahu Akbar kabira. Nah, itu kan. Jadi, Allahu Akbar, teduq sebentar. Allah, adeq naraq jarakne antara takbir kabira di takbir Allah Akbar. Amun naraq kan, oh, ndeq naraq, oh, tedait dengan leq kitab Maraqibul Ubudiyah arane taun tersebut. Niki. Ranya masalah baca ni di perukuran ni bae taun. Sabelian tebaca kitab, tao te. Amun tiang lengan kitab kocet jage kitab toaq bacan tiang. Baca kitab Melayu Arab tiang baca. Baca Latin tiang baca. Koran tiang baca. Tahu ndak orang koran? Majalah tiang baca. Facebook tiang baca. YouTube tiang baca. No, tiang no. Kalangah tiang sul, tiang ngerep no, kanande parande tiang pengantenan no. Mbe tao tiang tokol araq buku tiang. Angkaq waktu tiang ngaji leq Salsabila no, murid tiang profesor doktor. Arane Dokter Totok. Dokter Totok niki di anu, aran pire doktor, profesor. Tekan Universitas anu Unram, di balen dateng ngaji. Ngaji tiang setengah jam, sejam wawancarane. Tanya jawab. Dengan intelek begitu, anu jawab doang. Sampai araq ngene-ngene, yuk dong, Abraham, Abraham itu kok bisa saja dia jawab, dia sekolahnya sampai di mana? Sekolah tiang Qadarul Falah. Gitu. Tiang sekolah lain, ndeq tiang dengan kelas ke, kelas telu dengan tiang tame, ibtidaiyah. Di tiang wah SD. Langsung ibtidaiyah kelas telu. Dengan kelas sekeq lain tame, tiang kelas telu. Nyerajang telu kelas. Terus 4 tahun ta kelas lime, anu, sanawiyah, 6 tahun sanawiyah. Ini. Terus ape? Wah, sudah. Tiang wah, tiang bahasa Inggris lah, kenane ngene-ngene ke bahasa Inggris, taoq tiang saran yes lah. Paling apal tiang, I love you. Tiang dateng Mekah, bahasa Arab doang, ya. Suara Tanggur Musi bae lain. Adeq mauq hadiah, dendeq. Dendeq side bahasa Arab, bahasa Jamak, side tiang lo bahasa Arab, adeq mauq hadiah. Saya beli dagang anu, minyak sengit. Dia bilang ni bahasa Arab, dia dah bahasa Arab. Dia mauq hadiah, dia jadi, dia berblok-blok. Araq-araq pedaran Muhyiddin terong tawah lah, iki pernyataan. Lalu ngaji di zaman di naraman speaker, tuan yang kuyahan, bareng di wayah bahak, udah dere-dere dengan tiang jawe sekana. Pesenna tiang si pedaran Muhyiddin, mudahan selam dalam. Yang dia mana merari, jangka umur 50 juga pun merari. Dateng leq Lembar, araq berayan tu Abrar nih leq Lembar. Ndaq gati bahasa Jamak, ada yang tu bahasa Arab sih ngedak lawan ibu ngeraos. Dateng tu lawan bahasa Arab, teki nah aku tok kena ni eleh. Ah, niki para jamaah ya. Jadi perlulah ilmu. من عرف لسان قوم سلم من مكرهم. Barang siapa mengenal bahasa kaumnya, kata Nabi, dia selamat daripada tipu dayanya. Di maraq berajah bahasa Arab di bale, من هذا dong le. كم هذا. كم هذا. Apa kenene sing kena كم هذا? Pire jinen ni? Dateng leq Mekah jane beli sandal. كم هذا? Ini ada makanannya. Demakna sandal nu كم هذا? 10 ريال. 10 ريال. Sana beli sepasang kan ya, apa? Sepasang. كم ركعتين? Jadi tahun ni ya belum jawab ni si datang. Lillahi ta'ala. Nah, itulah yang disebut karena hudurul qalbi. Jadi berajah makna yang terkandung di dalam sholat. Fatihah baca, terus apa artinya, kan? سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى, terus tahiyat nu apa artinya? Insya Allah, lamun tetaoq artinya, senantiasa hudurul qalbi. Hadirlah hati hanya kepada Allah. Mungkin dia nak bau jangka datang artinya, kani coba lapas-lapasnya perhatian, niki nggih. Alhamdulillah, unin beda, artinya ngena alhamdulillah. Sementara anda tahu artinya, ngerti pun nggih? الحمد لله رب العالمين. Artinya milu ngena alhamdulillah. Serah artinya tipali Allah Ta'ala untuk sementara. Sementara nggih. Memang lah lapasnya bagus, ngono kan, baru teperdalami maknanya. Nggih, gitu. Nah, misal Ar-Rahmanir Rahim, beda, ada milu ngena Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin, ada milu ngena Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu ni beda, iyyaka na'budu ni ada. Ngaye sengke memaknai solat niki nggih secara zahir dan batin. Dendeq lantaran ndeqman tekhusyuk, ampun ndeq sembahyang, sila pacu-pacu sembahyang, laun siq biang tekhusyuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeqnta telelah sembahyang bila ya lo ongkat dengan toaq ngena lelayang betali rupa sembahyang datangang dosa. Ya unin nyurah dengan toaq lain tu. Jamaq-jamaq, sembahyang tali rupa, sembahyang datangang dosa. Galang bedah leq berugaq, galang belah nene. Galang lupa. Nene. Galang bedah leq berugaq, palang lelah galang lupa. Beli pindang gerus siq beras, minta jelo ada pedas. Nah, menampar nah. Lelah dengan toaq itu. Ya, betul ni, kena angkat ni. Beli pindang gerus siq beras. Midang jelo ada pedas. Ngaraq dengan niki berjamaah ya. Midang dia tahu dengan sebubuyan tu midang. Ibu pupur. Mun saling tari tu saling boyan. Ika lem-lem ibu bonggras. Salah ada makan. Nah, niki para jamaah ya. Jam pira ni? Jam mana? Setengah. Dia sejam setengah. 5 menit. Nah, lanjut para jamaah ya. Baru sempurna sembahyang, terus roh sembahyang. Yang ulang roh sembahyang pira? Empat. Pendembe apa? Niat. Kedua, ikhlas. Ketelu, khusyuk. Keempat, nah, nu kepinter-pinter, nu ane luar biasa. Mar otak dengan kenang bajang lain, padahal orang ada izin. Ah, niki beriam. Itu anu, roh sembahyang. Kesempurnaan sembahyang pira baru? Pas penembe. Nah, iya bahasa Arab lagi. Jalankan dengan ilmu. Kedua, berdiri dengan malu. Ketelu, tunaikan dengan hormat. Keempat, keluar dari sembahyang-sembahyang dalam keadaan takut, tidak diterima itu. Jadi, kesempurnaan empat, nyawana empat. Nah, menurut Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ibadah terbagi jadi telu. Kira? Nah, ini menurut saya Abu Bakar Siddiq. Penembe ibadah karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ibadah karena kita takut leq Deside Allah Ta'ala. Tandanya telu. Tanda dengan ibadah takut karena kepada Allah. Pira tandanya telu, penembe terasa hina di hadapan Allah. Yang pertama, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Kita kode. Ada leq ruku bawaan tawaduk kita leq Allah antuk teruku no. Ini dengan Jepang be bener hormat di batu no, ngembing kan? Nongke dengan no. Nah, niki namun kita ruku. Malik selebih bawah apa? Sujud. Amun sujud mbe teluang taing te? Otak telembe. Nah, itu. Jadi semakin hina itu di hadapan Allah. Nah, ini tanda takut menyembah Allah. Penembe apa? Terasa hina di hadapan Allah. Si kedua terasa sedikit kebaikannya. Ngembe-ngembe lueq pegawean te solah masih doang sekediq. Tindik dimin wah ngaji wah na paran uli lalo amalne. Om de banding de sahabat Nabi, de para aulia, nikmat araq apa-apane. Ya dua rakaat sembahyang witir sebungkul Quran jari ayatne kawet. Rakaat pertama 15 juz, rakaat kedua 15 juz. Ya jari ayatne. Kita sabihis jari ayatne ngerumun. Toron dengan rematik, toron dengan asam urat, terus ayat bebilu-biluan. Terus tedok ne dengan jari imam di puasa. Saya jari imam. Doa ah. Bila sakalan-kalan. Sakalan-kalan toaq lalah mikir, mancan jaq sujud ngajak araq ruku. Kau terawih pas hilap lalu imam ne pergi. Di ku kau terawih imam pas enak lalu peleng. Khairal umuri ausatuha. Itu sama. Dindiq pas hilap lalu, dindiq pas enak lalu. Khairil macam. Kalau baca Fatihah marangkat dengan baca takepan. Tahun ini dia ngomong. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah. Yang pertama terasa hina di hadapan Allah. Ini tantangan dengan menyembah Allah karena takut. Yang kedua terasa sedikit kebaikannya. Wah, tebesedekah 10 juta masih sekediq arane. Wah, te anu sembahyang sunat 50 rakaat, 300 rakaat masih sekediq. Ini tandanya dengan beribadah karena takut kepada Allah. Zikir 3000 sekediq. Pira sida zikir ida? 33. Separo ndeq ni. Ketiga, terasa banyak kejahatannya. Bilang jelo nitung lengine. Di luah lengi hitung bagus ni. Jari itene muhasabah itung lengen te dindiq itung lengen bagus te. Apalagi leq dengan. Amun dengan itung bagusne dindiq itung lengine. Amun leq diriq te itung lengen te dindiq itung bagus te. Ini tetobat. Nindi, masya Allah, tandang dengan pelih, punjung dengan pelih, jarene betelekum dini kena, ipenggot-penggot luntu ni, kena peririan dengan dini nana. Kenambi leq anu sembahyang, dia nuah ngene kenang, kuah ku salah ngene takut sembahyang no kan? Dengan baca no. Itu ndak seperti itu, nggih. Terasa sedikit baiknya, terasa banyak kejahatannya. Nah, ini tanda dengan menyembah Allah karena takut. Terasa hina di hadapan Allah, terasa sedikit amal bagusnya, terasa banyak amal kejahatannya. Terus jadi dengan normal, anu kan? Di pikiran jahat sangke. Badeq dengan ngeni, badeq dengan ni nulak, repotang diri, dia repotang dengan. Amun dengan terepotan, iya saget ite rugi kan. Antong ragin dengan yo. Jarang ngene. Jarang gawe ni sugih. Ndak gawe ni sugih ni. Aku ketu begawe nyerem aresne ni. Nyerem aresne. Padahal dia ngabai telakuan ngegulang di sehari sini ke ya ares. Malah dia jauh beras setengah kilo di gula seperapa. Langsung si nasi di ares di lenjangan. Lalu nyuduk ngemi. Kawan ngeraos. Niki nggih. Jadi dendeq repot siq lengen dengan, repot siq lengen diri. Dendeq itung bagus te diri, nggih, itung bagus dengan, de ite ngeno kan. Normal. Tetap menjadi dengan husnuzon lamun dengan. Itu tanda dengan beribadah karena takut kepada Allah. Lamun ndeqman ngeno berarti ndeqman ibadah karena takut kepada Allah. Di taran gibah niki para jamaah tiang tesebut kelengan fisikne, awakne. Lamun akhlakne bisa bau tanu tesebut, misalne pemerintah zalim, zalimne kanggo tiur. Laguq lamun awakne ndeq kanggo. Saya jadi kepala desa lah. Oh, saq eno. Potongan awak. Nah, ni aranne gibah. Dendeq tiur anu itu. Lain araq niki. Lebih lene pada yang ngeno, pada lain setuwe ngeno kan. Dia dengan suruh bekatiran ngene gedek ngene tu. Amun lengan ku suruh kumbot mata ni ngene. Nah ini, jadi itu termasuk aranne gibah. Amun sifat lengen eno misalnya girang dia nyaur, girang birat ngeno, kanggo tebadaq dengan dendeq piang berutan ti girang nyaur, kanggo, itu boleh. Karena untuk menyelamatkan dengan. Lamun tandang de siur, iur jaq peleh, itu aranne gibah. Separo araq ngene ong kan beketuan. Mbe jaran dah hadi jah, harun dia tahu sagerean no. Nah, ini sudah aranne itu namanya apa? Itu aranne gibah. Sebutnya gerean dengan. Bagus. Tak boleh, itu dosa. Ngerti nggih? Nggih. Nah, macam berdua jam 6. Lemaq sikit dua. Karing pira kali ngaji ne? Araq karing telu. Telu ndeq, apa tahun tanggal ne? Senin. Senin sapa? Senin, Selasa, Rebo. Selasa, Rebo atau puasa maling bit, Selasa atau Rebo. Niki nggih. Insyaallah Jumat selemaq, ndeqman nggih. Jumat kali sekali, ndeqman masih. Nah, Jumat terakhir kan malam Jumat no istighosah. Niki nggih, selalu bebersin tiang, bebersin apa? Selalu bebersin nggih. Nggih. Bawah ini adalah roah, dia ketial yang di roah. Nggih. Ya, nggih. Udah kelor, udah dini dengan lain kelor. Nggih. Lamun de bas pelit sekiq jauq, side doang kelor. Silakan baca kafaratul majalis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhi azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'ilman mutaqabbalan. واقض لنا عند حاجتنا إليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجمع هذا جمعا مرحوما وتفرقا بعد هذا تفرقا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة كلنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. هدانا الله. والسلام عليكم.